Maun-alin sira hotu, komunidade jornalista, parseiru sira no família boot Ajénsia Notisioza Timor-Leste, Tatoli I.P., ne'ebé ha'u hadomi. Iha momentu espesiál ida-ne'e, ha'u hakarak hato'o mensajen Natál ne'ebé nakonu ho pás, domin no esperansa. No hato'o mós votus ba tinan foun 2026 ne'ebé nakonu ho esperansa. Natál sai hanesan tempu reflesaun no renovasaun ba ita hotu. Iha tinan 2025 ne'ebé ita hasoru tiha ona, ita aprende buat barak kona-ba reziliénsia, solidariedade no responsabilidade koletiva. Liuliu iha papél média públiku nian hodi serví interese nasionál no komunidade. Iha Tatoli, ita kontinua esforsu atu halo jornalizmu ne'ebé profisionál no kredivel ba povu tuir prinsípiu étika no verifikasaun informasaun. Ha'u haksolok tebes ho dedikasaun no kompromisu husi ekipa Tatoli nian hotu. Jornalista, editór, maluk sira iha administrasaun no tékniku sira ne'ebé kontinua servisu ho laran-metin, maske sei iha limitasaun sira ne'ebé ita hasoru, ita servisu la'ós de'it hato'o notísia, maibé mós hadi'a demokrasia, promove transparénsia no hamoris kultura informasaun ne'ebé loos. Ita simu tinan foun 2026, ha'u iha esperansa katak Tatoli sei kontinua foti dalan inovasaun, hadi'a kapasidade pesoál no fortalese servisu informasaun ba rai-laran no rai-liur. Ita presiza kontinua adapta ba mudansa teknolojia, hasoru dezinformasaun no ho responsabilidade, no garante katak informasaun hotu ne'ebé fó sai ho responsabilidade no informasaun sira hotu ita hato'o sai hanesan matadalan ba komunidade. Ha'u konvida ita hotu atu simu tinan foun ho espíritu foun, espíritu kolaborasaun, integridade no servisu ba bem komún. Hamutuk ita hadi'a kualidade jornalizmu no kontribui ba dezenvolvimentu sustentável iha Timor-Leste. Iha okaziaun ida-ne'e, ha'u hato'o obrigadu barak ba parseiru sira hotu, instituisaun Estadu no komunidade sira ne'ebé kontinua fó konfiansa ba Tatoli I.P. Ha'u hakarak hato'o votus Natál di'ak liu ba ita hotu. Hamutuk ho família sira, pás iha laran, saúde di'ak no responsabilidade. Simu tinan foun 2026 ho laran haksolok no esperansa ba futuru ne'ebé di'ak liután. Ksolok Natál 2025 no tinan foun 2026. Obrigadu barak.